Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Yeşil territoriyalar arta. Cumhuriyet ormanlar içün er şey yapa. Bunıñ içün milliy leyhalar çerçivesinde orman qorçalağan tehnika satın alındı. Aqmescit rayonında Ormannı saqlayıq adlı Bütünrusiye aktsiyası çerçivesinde üç biñden ziyade terek saçıldı. Mesele çezildi. Bu yerden qurucılıq malzemelerini alacaqlar, yerli sakinler territoriyanı qorlamağa ve hatıra taş ya da bu musulman mezarlığını yerli olğanı aqta tabloçıq yerleştirmege planlaştıralar. Bağatır köyündeki mezar yerinde FAP noqtası qurulmacaq. Maarifçiniñ işi devam etile. Media-merkez, milliy cemiyetlerge Qırım halqlarına ana tillerini saqlamağa ve inkişaf etmege yardım etmek maqsadınen yaratılğan edi. Yedi yıl devamında İsmail Gasprinskiy adına media-merkezde 194 kitap neşir etildi. Bugün Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov doğğan kününi qayd ete. Cumhuriyet başı 49 yaşını toldurdı. Tilekler memleketimizniñ çeşit köşelerinden kele. Hayırlağanlar arasında em de Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov. Men içün ömürimde sen öyle insansıñ ki, ağır vaqıtta, Qırım baari künleri omuzını tirep, yardım elini uzattıñ. Yardımınıñ tek maña degil de, epimizge tiydi. Bu vaqialar bizni birleştirdi. Biz arqadaş, zenaatdaş oldıq. Qırım ileride inkişaf etmesi içün beraberlikte mesüliyetlikni bölemiz. Sen küçlü ğayret ve er şeyni yahşı sezgen insansıñ. Bu çezgiler bizim komandamızğa çeşit suallerini al etmege yardım etti. Saña, balalarıña, torunlarına baht, sağlıq ve eyilik tileyim. Millet telekanalınıñ ve Vatan sedası radiosınıñ kollektivi hayırlavlarğa qoşula ve yolbaşçımızğa sağlıq, aman-esenlik ve işinde muvafaqiyetler tiley. Aqmescit ormancılığı territoriyasında kürüç tereginiñ üç biñden ziyade fidesi saçıldı. Bu bir gektar yerdir. Tedbir Ormannı saqlayıq adlı Bütünrusiye aktsiyası çerçivesinde keçirile. Tedbirde mühbirimiz Susana Sadıkova bulundı. Tantanalı açıluv ve artistlerniñ kontsert çıqışları. Kiçik bir instruktajdan soñ küreklerni alıp, işni başlamaq mümkün. Bugün biz Ormannı saqlayıq adlı aktsiyada iştirak etemiz. Kürüç tereginiñ fidanlarını saçacamız. Şimdi Saşa kösterer, bu aletlernen nasıl çalışmaq kerekmiz. Hatice Seytablayeva oca olaraq on yıldan ziyade vaqıt çalışa. Mektep ormancılığı gruppası ile aktsiyada üçünci kere iştirak ete. Öseyatqan nesilni tek öz areketlerinen terbiye etmek kerek, degen fikirde. Terek oturtmaq, bu mektep ormancılığınıñ azası olğan er bir balanıñ borcudır, dep sayam, çünki terekler, bu bizim aqcigerlerimiz, bu taze ava ve raatlanmaq içün yerdir. Aktsiyada iştirak etmek içün elliden ziyade faalci toplandı. Aqmescit rayonınıñ ormancılığı sayılğan yerlerden birinde göñülliler de çalışa. Men bu tedbir aqqında qız dostumdan eşittim. Böyle tedbirlerde iştirak etmek men içün meraqlı edi. Ormannı ğayrıdan tiklemek er vaqıt yahşı iştir. Terekler saçıluvı ve suvarıluvı çoq vaqıtnı almay. Qırım çam ve kürüç terekleri oturtıla. Umumen alğanda bir gektar yerde 3000 terek saçıldı. Terekler saçıluvı ağır iş degil. Kürek yardımınen topraqta çuqur qazamız, bundan soñ fidan yerleştirile ve üstünden topraq sepile. Ormannı saqlayıq adlı bütün Rusiye aktsiyası memleketimizde 2019-ncı seneden berli keçirile. Bu yıl avgust ayında Yakutiyada başlandı. Bizde 750-den ziyade gektar yerde fidanlar saçıldı. İş Kezlev yanında, Saq rayonında, Sudaqta, Bağçasaray rayonında, Aqşeyhte, Keriç rayonında alıp barıldı. Biz yavaş-yavaş üç yıldan berli öz yerimizge qaytamız, ösümlikler saçamız, ormanlarnı yañıdan tikleymiz. Tedbir Ekologiya adlı milliy leyha çerçivesinde keçe. Yıl-yıldan etraftaki müitni eyiliştirmek işine issesini qoşmağa istegenlerniñ sayısı arta. Rusiye içün orman, bütün memleketimizniñ ekologik havfsızlığıdır. Bu, elbet, etraftaki müit qoruluvıdır. Aktsiyanıñ maqsadı, sevgi aşlamaq, cemaatçılıqnıñ diqqatını orman meselelerine celp etmektir. Bu ormanlar baqıluvı ve ğayrıdan tiklenilüvidir. Cumhuriyet ormanlar içün er şey yapa. Bunıñ içün milliy leyhalar çerçivesinde orman qorçalağan tehnika satın alındı. Şunıñ içün bu yönelişte iş alıp barıla. Ormannı saqlayıq adlı leyhanıñ maqsadı, bütün memlekette 70 million terek saçmaq, cemaatçılıqnıñ diqqatını ormannı saqlamaq meselelerine celp etmek, orman baylığını arttırmaqtır. Susana Sadıkova, Seit Velilâyev, Millet içün. Bağatır köyünde feldşer-ebanay noqtasını quracaqlar, amma bu maqsatqa başqa territoriya ayırılacaq. Arheologlarnıñ tedqiqatlarından soñ añlaşıldı ki, qurucılıq başlanğan boş yer evelleri musulman mezarlığı edi. Hatırlatam, bu mevzunı biz evelki çıqışlarımızda kötergen edik, şimdi ise devam etemiz. Ğayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Bağçasaray rayonı Bağatır köyüniñ camisinde ananeviy cuma namazı. Yerlilerniñ yarısı musulmanlar, bu tahminen 25 qoranta. Namaz vaqıtlarında Allahnıñ evi adamlarnen tola. Bugün ise bayram cuma namazı qılına. Toplaşuvda haber etildi ki, eskiden qalğan mezar yerinde bir şey qurulmaycaq. Bağatır köyü Bağçasaray rayonınıñ cenübiy şarqında yerleşe. Tar soqaqlarnı, alçaq evçiklerni Qırım dağları sarıp ala. Mında medrese, tükân ve eski FAP noqtası bar, amma bina endi çoqtan eskirdi. Tibbiy yardım almaq içün sakinler qomşu köyge ya da Bağçasarayğa muracaat eteler. Yañı modul feldşer-ebanay noqtasını bir qaç afta evelsi qurıp başladılar. Qartlarımıznıñ aytqanına köre, Abyerçik evelden qağan mezarlıq olğan. Topraqqa bir qaç svaya qaqıldı, yaqın yerde qurucılıq malzemeleri yata. FAPnı boş yerde tiklep başladılar, amma yerli sakinler bu yerde sürgünlikten evel musulman mezarlığı yerleşe edi, dediler. Köyniñ sakinleri yardım sorap akimiyetke muracaat ettiler, qurucılıqnı toqtattılar. Bu aqta biz evelki çıqışlarımızda tarif etken edik. Bundan soñ bu yerde arheologlar tedqiqat keçirdiler ve mezarlarnı taptılar. Medeniyet nazirligi qurucılıqnı toqtatmağa qarar çıqardı. Mında yaşağan insanlarımız bizge müftiyatqa muracaatlar ettiler, bir kere degil. Biz de o muracaatlarğa köre alıp da böyle işte memuriyetlerge muracaatlar ettik, bu meseleniñ çözülmesi içün. Cümlesinden Allah razı olsun, kerçekten mına bugün bu mesele çözüldi. Feldşer-ebanoy noqtasını köyde qurulacaq, amma o başqa yerde yerleşecek. Şimdi kerekli vesiqalar toplana ve azırlana. Bundan soñ eskiden qalğan mezarlıq medeniy miras abideleri reyestrine kirsetilecek. Bugünki künde biz cemaatqa ilân ettik ve ayttıq, şimçik işler alıp barıla ve kelecek eki aftadan soñ bu topraq kirsetilecek cedvelge. Bu yerden qurucılıq malzemelerini alacaqlar, yerli sakinler territoriyanı qorlamağa ve hatıra taş ya da bu musulman mezarlığını yerli olğanı aqta tabloçıq yerleştirmege planlaştıralar. Elmaz Ablakimova ve Ramazan Alivapov, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Meraba, Yañı dünya, Tavrika! İsmail Gasprinskiy adına media merkez 13 milliy kütleviy matbuat hızmetinden ve neşir bölüginden ibaret. Yedi yıl devamında rus, qırımtatar ve ermeni tillerinde 194 kitap neşir etildi. Merkezniñ işi Qırımda ve ondan tış yerlerde yaşağan adamlarğa yarımadanıñ medeniy ve maneviy yaşayışı aqqında tarif ete. Ana tilde basılğan eserler tarihiy hatırımıznı saqlamağa yardım ete. Alime Mustafayeva elyazmalar kitapqa qadar keçken yol aqqında tarif ete. Lilâ Veliyeva Meraba gazetasınıñ muarririyetinde çalışa, qırımtatar tilinde saifeni alıp bara. Mecmua yaş olğanına baqmadan, onı bilgen ve oquğanlar çoq, er afta biñ nusha derc etile. Bu yerde balalar saifesi em de oqucılardan kelgen mektüpler rubrikası bar. Meraba gazetası bilingval, qırımtatar saifesini men azırlayım. Tarih, edebiyat, medeniyet ve qırımtatar halqınıñ urf-adetlerinen bağlı mevzularnı aydınlatam. Kerek malümatnı kitaphane, ilmiy reberler ve internet resurlarından alam. Meraba gazetası İsmail Gasprinskiy adına media merkeziniñ çerçivesine kire. Birleşmede 13 milliy kütleviy malümat vastası ve neşir bölügi bar. Yañı dünya gazetasınıñ baş muarriri Seyran Suleyman 20 yıldan berli neşirniñ saqlanuvı ve onıñ inkişafı oğrunda çalışa. Gazetanıñ birinci sanı 1918 senesi çıqqan edi. Sürgünlik devrinde o kerçekten de halq neşiri oldı. Ağır künlerde vatandaşlarımız gazeta saifelerinde ruh köterici malümatlarnı. malümat tapıp, taze haberlerni oquy ediler. Milletimiznen beraberlikte gazeta Vatanımızğa qaytıp keldi. Onıñ tarihı devamında serlevası ve urufatı üç kere deñişti, amma er vaqıt tolusınen qırımtatar tilinde basıldı. Gazetanı, elbette, biz meraqlı yapmağa tırışamız. Başta bir bunı da közde tutmaq kerek, o tolusınen ana tilimizde çıqa. Bazı materiallar bizge yollaylar, rusça yollaylar. Biz, ebet, olardan eñ meraqlısını tercime etip beremiz gazetamızda. Öz hadimlerimiz ise, elbette, ana tilimizde materiallar yazalar, maqaleler yazalar. Tasil, sanat, edebiyat, bala edebiyat, bütün mevzular aydınlatıla gazetamızda. İsmail Gasprinskiy adına media-merkezde elliden ziyade hadim çalışa. Er kün olar neşirge arizalarnı qabul eteler, elyazmalarnı oquylar, müellifler ile subet eteler, resimlerni çızmaq ve cıtlarnı azırlamaq üzerinde çalışalar. Kâğıtta yazılğan metin kitap şekline yetip barğance bir qaç ay kerek ola. Lâkin tarihnı saqlap, er şeyni kelecek nesilge qaldırmaq maqsadı yüksek irişmelerge yetmek içün qaviy bir temeldir. Media-merkez, milliy cemiyetlerge Qırım halqlarına ana tillerini saqlamağa ve inkişaf etmege yardım etmek maqsadınen yaratılğan edi. Ve elbette, bunıñ içün kütleviy malümat vastaları ve kitaplar kerek. Media-merkez, belli qırımtatar maarifçisi İsmail Gasprinskiy adını taşığanınıñ sebebi bar. Bütün ömüri devamında o tilde, fikirde ve işte birlik ğayesini qorçalap bilgi arttıruv maqsadı ile çalıştı. Tarihte jurnalistika ve tasil saasında qaldırğan izi büyük. 1879 senesinden berli İsmail Gasprinskiy şahsiy neşriyat açmağa tırıştı. 1883 sene aprelniñ onundan başlap oña Rusiyede birinci türk-slavân gazetasını bastırdı. Serlevası Terciman edi. O, 35 yıl devamında neşir etildi. Media-merkez maarifçiniñ işini devam ete. İsmail bey Gasprinskiy tek öz halqına degil de, bütün türk alemine hızmet etti. Bundan ğayrı, onıñ faaliyeti uzaq yerlerde belli edi. O, öz halqınıñ tek tasil seviyesini kötere bilgen insan olaraq degil de, türkiy halqlarnı Rusiye imperiyasına qoşmaq oğrunda çoq çalışqanlardan biri kibi belli edi. Yedi yıllıq işi devamında media-merkezde rus, qırımtatar, ermeni tillerinde 194 kitap neşir etildi. Milliy kütleviy malümat vastaları arasında Meraba, Yañı dünya, Tavrika gazetaları, Yıldız, Naş Krım, Arzı mecmuaları ve çoqusı digerleri. Bir yılda İsmail Gasprinskiy adına media-merkez 30 kitap çıqara. Olarnıñ şahsiy tipografiyasında risaleler ve kiçik qullanmalar derc etile. Şimdi yañı yaşlar mecmuası üzerinde iş alıp barıla. Böyle merkez olğanı sayesinde Qırımda ve ondan tış yaşağan adamlar yarımada halqlarınıñ medeniy ve maneviy yaşayışı aqqında malümat alalar. Alime Mustafayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Acele tıbbiy yardım brigadaları daimiy yerleşüvi içün yañı modul noqtası Canköy rayonınıñ Qalay qasabasında açıldı. Bina episi kommunikatsiyalarğa qoşuldı, kerekli mebel ve donatmalar bar. Bu aqta bizim levhamıznı seyir etmege teklif etem. Canköy rayonında tantanalı şekilde acele tibbiy yardım brigadaları yerleşmesi içün daa bir noqtası açıldı. Bu vaqianı em de hadimler, em de köy sakinleri sabırsızlıqnen beklediler. Elnara Ablayeva on yıldan ziyade eski feldşer-banay noqtasında çalıştı. Yañısında er bir şey tüşünip yapıldı. Oda videoközetüvnen donatıldı, er taraftan kameralar yerleştirildi. Er şey grafik boyunca kontrol etile. Er bir odada konditsionerler bar, ısıtuv keçirildi, er şey kapital şekilde yapıldı. Odalarnıñ içi sıcaq. Modulge kerekli kommunikatsiyalar episi qoşuldı, azbarnı abadanlaştırdılar ve yeşillik saçıldı. Maşnalar baqılması içün çuqur ve bir qaç maşnalıq yer, sanitar odası, duşhane ve raatlanuv odası bar. Bundan da ğayrı, binada zemaneviy turmuş ve tibbiy donatmalar bar. Bizim acele tıbbiy yardımımız bizim yerlerimizge, şu cümleden Qalay qasabasına ve yaqın yerleşken çoq köylerge hızmet köstere. Şunıñ içün tıbbiyciler er kesge yardım etmege tırışalar. Gece-kündüz stantsiyada tibbiy hadimlerniñ bir brigadası çalışa. Bu obyektte daa bir acele tıbbiy yardım brigadası çalışacaq, ileride biz ştatnı daa yarı brigadağa arttırmağa planlaştıramız. Kerginlik vaqtında daa brigadalar qoşulacaq. Modul binanıñ tiklenilüvi yarım yıl devam etti. Leyha devlet sağlıq saqlav müessiselerini federal standartlarğa yetkizilmek maqsadlı ile olarnı modernizatsiya etilüvi programması çerçivesinde amelge keçirdi. İşlerge 14 million ruble ayırıldı. Elmaz Ablâkimova, Susana Sadıkova, Asan İbragimov. Millet içün. Qırımda Bütünrusiye halq frontı, yani ONF regional konferentsiyası keçirildi. Onlayn ve oflayn formatta cemaatçılar soñki eki yıl devamında ştab becergen işniñ neticelerini çıqardılar. Olar er kün Qırım sakinlerinen bağda ediler ve grajdanlarnıñ muracaatlarına birden seslendiler. Bunıñ parlaq misali Aqmescit abadanlaştırıluvıdır. Biz bugün, elbet, neticeler çıqaramız. Ve muzakere etilecek eñ esas sual, bu prezidentten canlı bağ. Vladimir Vladimiroviç 2019 sene UNF areketine onıñ canlı bağına kelgen muracaatlarnıñ kontrolinen oğraşmağa avale etti. Qırımda UNF areketiniñ esas vazifesi regionda milliy proyektler amelge keçirilüvini monitoring etmektir. Konferentsiyada Prâmaya liniya adlı miqyaslı programmanıñ neticelerini seslendirdiler. Eki yıl devamında UNF ekspertleri, UNF ştabı bu yönelişte çalışa. Olar azbarlar ve yollar abadanlaşuvınen oğraşalar, bu iş boyunca monitoring keçire. Bu böyle bir adiy esabatlar degil, bu kerçekten de real iş, adamlar belli bir yerlerge yetip baralar. Adamlarğa yardım etmek, bu frontoviklerniñ işinde esas maqsattır. Cemaatçılar qırımlılarnıñ yaşayışını yengilce yapmağa tırışalar. Halq frontı adamlar içün çoq şey yapa. Veteranlarğa qol tutalar, olarğa pek yahşı munasebet kösterile, çünki çoqusı adamlar muracaat eteler. Ve biz baramız ve er kesge oñaytlı olmasını talap etemiz. Biz öz mesleginde muvafaqiyet qazanğan vatandaşlarımız aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Bugün qırımtatar nağış ustası aqqında ikâye etecemiz. Elnara Yusufova eksklüziv eserler yarata. Unikal qırımtatar nağışınıñ ananelerini devam ete. Aveslik nasıl etip ömür işine çevirilgeni aqqında Susana Sadıkova tarif ete. Sanat edebiy bir şeydir. Bunı Elnara Yusufovanıñ eserleri tasdıqlay. Onıñ ellerinde er bir kiçik tikiş canlana. Ustanıñ er bir işinde onıñ göñlüniñ parçası ve qırımtatar milletiniñ canı saqlı. Sanat bu daimiy bir şeydir. Bunı Elnara Yusufovanıñ eserleri tasdıqlay. Usta hanımnıñ qabiliyetleri büyük sabırı ve maqsatkârlığınen beraberlikte böyle şerefli, amma yengil olmağan işke nağışlavda pek kereklidir. Elnara Yusufova bu işnen doquz yıldan berli oğraşa. 12 yaşlı bala eken vaqıt men mıqla kursları aqqında eşittim. Men medeniyetimiz, bizim halqımız aqqında çoqça malümat almağa, bu esnafnı ögrenmege istedim. Birinci işleri aqqında tebessüm ile hatırlay. Birinci işim bu fes edi, soñ Qoran qapı ve panno oldı. Men olarnı alâ daa saqlayım. Fesni satın almağa istediler, amma o maña pek yaqın ve bu şeyler men içün qıymetli. Men olarnı usta olaraq degil, talebe olaraq nağışlasam da. Elnara Yusufova içün ustahane, bu icat, ğayeler ve olarnıñ amelge keçirilüvi içün alemdir. Bu yerde ayrı müit üküm süre. Mında obrazlar canlana ve işlerde tasvir etile. Bu menim ustahanem, bu yerde menim eserlerimniñ büyük qısmı yaratıla. İcadiy ümüt üküm sere, tertip yoq, amma bu icadiy ceryandır. Mıqlama, tatar işleme ve bükme. Elnara Yusufova nağışlavnıñ bir qaç tehnikasını qullana. Elnara hanım tap universitette oquğan vaqıt onıñ ellerinden yaratılğan kiyimleri onıñ studiyasınıñ yaraştıra. Elnara Yusufova Feyzi Yakupov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde tasil aldı. Studentlik çağında onıñ icadiy inkişafına oca Zarema Mustafayeva büyük isse qoştı. O meni aliy oquv yurtqa kirmege ve ameliy dekorativ sanat kafedrasında bilgi almağa doğurttı. Bu er vaqıt öz tecribesinen paylaşmağa azır olğan oca. Nağışçı qırımtatar örnekleriniñ tilini añlay. Örnekke baqıp, aile ya da sülâleniñ tarihını bilmek mümkün. Bu Quran qapnı usta hanım yarım yıl azırladı. Onıñ örnekleri ömür teregini ifade ete. Bu yerde üç nesil tasvir etilgen, bu keçmiş, şimdiki vaqıt ve kelecek zaman. Misal olaraq, tamırlardan başlaymız. Ev tasvir etile, onıñ temeli, soñ onıñ üstünde kelin ve kiyev, onıñ üstünde ise tac. İstidatlı insannıñ istidatlı er taraflama ola. Qaramanımız em de peyzaj ve natürmort manzalarını yarata. Oña Qırım tabiatı ilham bere. Esasen men akvarel boyalarınen resim çızam. Men bunı begenem. Bu nağıştan ve kiyimlerden yazılmaq içün yapılğan iştir. Bu men içün böyle bir hobbi kibi şey. Elbet, sıq resim çızmasam bile, bu işni sevem. Nağışnıñ dülberligi örnekler arasında saqlı timsaller iç bir vaqıt öz zarifligini coymaz, degen fikirde usta Elnara Yusufova. O saatlarnen, kimerde ise sutkalarnen sevimli işi başında oturıp böyle acayip sanatnıñ qıymetini bilgilerni er daim quvandıracağını aqqında arz ete. Susana Sadıkova, Asan İbragimov, Millet içün, Bağçasaray. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar saat yedi bucuqta Ayşe Şulakova neticeler ile. Suv qoşula. Bugünki daqqağa bu, Qırım territoriyasında yaşağan istimalcını suvnen temin etmek içün eñ büyük investitsion proyektlerden biridir. Yarımadanıñ şarqına suvnı Şimaliy Qırım kanalından yetkizecekler. Qırımlılarğa suv yetermi? После строительства этого тракта. Trakt qurulğan soñ suv ğayıp olmaz. Yañı borunıñ diametri yüksek. Voda Krıma müessisesiniñ müdiri ile eksklüziv intervyü. Milliy şeyler er vaqıt mot. Bu cezbeniñ adı da ateş. Ateş, bölen işte. Bu ateşke pişirilgen, men bunıñnen nege qullanayım, azbarda bölen besedkanıñ içine ne musafir kelse. Vatanımızda ömür ve icat devam ete, qırımtatarlarnıñ turmuşı aqqında mahsus reportaj. Adamlar içün vitaminler ve agrariyler içün drayver. Bugün biz siznen alma bağçasına keldik ve bizim birinci teregimizni oturttıq. Qırımda yañı bağçalar yaratılıp başlandı. Agrariyler devlet yardımını ala bileler. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.